Martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 6, ayat 1 dohot ayat 4. Rim ma hita jongjong. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Luluhon ma ahu ale Debata, jala parbadahon badanku dompak bangso na so daulat roha, sai palua ma ahu sian baoa siulahon sipaotooto dohot hajengkelon. Ai Ho do Debata haroroan ni hagogoonku. Tongos ma hatiuronmu dohot hatigoranmu, angka na manogu ahu, pataru ahu tu dolok habadiaonmu dohot tu ingananmu. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Hundul ma hamu saluhutna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, hata ni Debata na gabe barita las ni roha di pesta pamasumasuon ni anak dohot boru ni hurianta sadari on, Aditya Paulus Tambunan dohot oroanna Johanna Basaria Lumban Tobing. I ma hata ni Debata na tarsurat di Josua bindu 24 ayat 15c. Alai anggo ahu dohot donganku na sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. I do sahatna. Damang dainang hita na hinaholongan, sude do hita mamboto turpuk na baru hujahahon i, i ma panindangion ni si Josua manghatindanghon pangoloionna di adopan ni Debata. Jala taboto do boasa pola hatindanghononna i. Andorang so didokkon ibana hata on, parjolo jolo disungkun ibana do tu halak Israel. Hamuna bangso Israel, ise do sisombaonmuna? Debata ni halak Amori do? Debata halak Kanaan do? Debata ganaganaan i do? Ise do sisomba hamu? Alai manang ise pe naeng sombaonmuna, molo ahu dohot donganku na sajabu, Jahowa do sombaonku bah. Artinya, dalam kasus ini, Josua ingin menunjukkan sebuah identitasnya di dalam iman. Siapa pun yang kalian imani, siapa pun yang kalian sembah, kalau aku dan seisi rumahku, kami menyembah Allah Israel saja. I do latar belakang pandohan ni turpuk on. Ala dibereng si Josua do godang bangso Israel naung manimbil sian dalan ni Jahowa. Ala dibereng si Josua do godang sian bangso Israel naung marsomba tu debata na asing. I do umbahen di tonga-tonga ni ragam na masa sisongon i, dipatuduhon si Josua identitasnya. Siapa pun kalian imani, apa pun yang kalian sembah, kalau saya dan seisi rumahku, kami menyembah Tuhan. Lapatanna angka amang, angka inang, tarlumobi di Aditya dan Johanna, nas firman Tuhan ini mau mengajak kita bagaimana menunjukkan identitas itu di tengah-tengah kehidupan sekarang ini. Di zaman yang serba maju dan canggih ini. Ketika sekarang orang ingin tampil beda dengan mencoba dirinya viral dengan menggunakan yang aneh-aneh. Itu kan nuaeng on. Boha ma asa terkenal, boha ma asa berbeda, boha ma asa viral, aha pe diula. Tapi Josua mengajak kita, apa pun yang dilakukan orang, tunjukkan perbedaanmu dengan cara menyembah Tuhan saja. Unang pola baen gaya-gaya asing. Adong ma na songon dia on, adong ma na songon dia on. Boha ma asa viral, asa terkenal, asa berbeda. Tapi di tengah-tengah situasi saat ini, Yosua mengajak kita, mengajak Aditya dan Johanna, tunjukkan perbedaanmu, tunjukkan identitasmu dengan tetap setia menyembah Tuhan saja. Nats firman Tuhan hari ini juga mengajak kita di tengah-tengah dunia saat ini yang penuh pengaruh. Sedikit-sedikit terpengaruh, sedikit-sedikit ikut-ikutan. Na rara ipake halak, naeng na rara nai au. Songon on halak, songon on au. Tapi Josua mengajak kita tetap pegang prinsip. Jangan berlomba-lomba sama, tapi belum tentu apa yang mereka tunjukkan adalah sebuah yang benar. Josua berkata, "Siapa pun kalian sembah, kalau aku Tuhan yang kusembah." Dia berani beda. Dia nggak mau terpengaruh. Dia nggak mau ikut-ikutan. Tapi dia tetap pada prinsip komitmen imannya, hanya menyembah Tuhan saja. I do naeng taida marhite turpuk on. Songon dia do hita di tonga-tonga ni ragam na masa di portibi on, di na lam canggih, maju angka kemajuan zaman nuaeng. Kita diajak sebagai orang-orang percaya tetap menunjukkan identitas kita, tetap menunjukkan jati diri kita menjadi orang yang beriman dan hanya menyembah Tuhan saja. Alani di hita na hinaholongan, tarlumobi ma Aditya dan Johanna. Apa pesan firman Tuhan yang mau kita petik dalam menjalani kehidupan keluarga ke depan? Firman Tuhan hari ini berpesan kepada kita, terlebih kepada kalian berdua, bahwa menjalani kehidupan rumah tangga, membangun sebuah rumah tangga, haruslah menjadikan rumah tangga itu menjadi rumah tempat kediaman Allah. Rumah tempat memuji, rumah tempat berdoa, rumah tempat firman Tuhan diperdengarkan. I do naeng taida na sian turpuk on, amang Tambunan, bahwa panindangion ni si Josua on naeng ma gabe panindangionmu. Hata na nidok ni si Josua on tong ma gabe hata na naeng dohononmu, bahwa engkau dan seisi rumahmu akan hidup memuji Tuhan. Artinya, keluarga kita harus kita bangun menjadi keluarga tempat puji-pujian, tempat di mana nama Tuhan diperdengarkan, tempat di mana firman dibicarakan, tempat di mana doa dan lagu-lagu diperdengarkan. Nuaeng hita ma angka amang, angka inang, na pahusor-husorhon di tonga-tonga ni kesibukan, di tonga-tonga ni ragam ni angka ulaonta. Tahangoluhon dope ngolu na rap martangiang di tonga-tonga ni bagasta, nanggo apala sahali sadari. Karena itu menjadi sumber sukacita dan kekuatan di tengah-tengah rumah tangga. molo rap martangiang angka isi ni sajabu. Itu pesan pertama. Membangun rumah tangga, membangun keluarga menjadi tempat kediaman Tuhan, tempat memuji Tuhan. Na paduahon naeng dohonon ni turpuk on, molo didok ahu dohot donganku sajabu ingkon Jahowa do oloannami, artinya pernikahan keluarga yang beribadah kepada Tuhan pastilah pernikahan yang akan setia, penuh damai, penuh cinta. Kalau Yosua berkata, "Aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah," itu artinya dia akan selalu bersama dengan seisi rumahnya. Molo sirang do keluarga on, ndang dohononna be ahu dohot donganku sajabu, sahalak ahu nama marsomba tu Debata, kan dohononna nama. Alai dison ahu dohot donganku na sajabu, artinya dia menjamin dia akan tetap bersama, damai, setia dengan seisi rumahnya. Mengapa tadi yang pertama pesan kita diajak menjadi keluarga yang memuji, beribadah? Karena pesan yang kedua, Tuhan mau berkata melalui firman Tuhan hari ini, manang ise parsaripeon rumah tangga keluarga yang setia beribadah kepada Tuhan, maka keluarga ini pun akan setia bersama di dalam damai, cinta kasih, apapun yang terjadi. Itu pesan kedua, Amang Tambunan. Firman Tuhan mau berkata, ketika engkau setia kepada Tuhan, mengajak seisi rumahmu beribadah kepada Tuhan, maka keluargamu pun akan hidup dalam kesetiaan, kebersamaan. Hidup sama-sama hidup dan hidup bersama-sama. Sekarang kan saya nggak tahu apakah itu kita renungkan, banyak keluarga yang sama-sama hidup di rumah tapi nggak hidup bersama-sama. Itu, ibu nonton sinetron, bapak main skater, anak main game. Sama-sama hidup tapi nggak hidup bersama gitu. Tapi firman Tuhan mau mengajak ahu dohot donganku na sajabu hidup bersama-sama di dalam cinta kasih, kesetiaan, damai, apapun yang terjadi. Itu pesan kedua. Pesan pertama tadi, bangun rumah tangga, kehidupan keluarga kita untuk menyembah Tuhan saja. Yang kedua, maka oleh karena itu kita akan hidup dalam kesetiaan, kebersamaan dan cinta kasih. Dan yang ketiga, firman Tuhan mau berkata, untuk itu ketika kita sudah beribadah kepada Tuhan, kita hidup dalam kebersamaan dan cinta kasih, maka yang ketiga, hidup keluarga pernikahan yang beribadah kepada Tuhan akan selalu hidup dengan sukacita. Hidup dengan kebahagiaan. Kemarin kita sudah berdiskusi, berkenalan, menjalin hubungan selama 9 tahun itu bukan waktu yang singkat. 9 tahun loh. Artinya sudah banyak yang kalian jalani. Sudah banyak saling mengenal dan memahami satu sama lain. Nah, artinya yang mau dikatakan firman Tuhan hari ini, biarlah apa yang telah dipertemukan oleh Tuhan selama 9 tahun ini menjadi modal yang besar untuk kalian menjalani hidup pernikahan ini. I do da. Nga 9 taon da bah. Artinya sedikit banyak kalian sudah saling mengenal, saling memahami, saling menerima satu sama lain. Maka mari melalui firman Tuhan hari ini kita diajak membangun rumah tangga yang bersukacita. Karena kita beribadah kepada Tuhan, karena kita setia satu sama lain, maka firman Tuhan berkata, nasa na beribadah, na marsomba tu Debata, pasti do keluarga na marlas ni roha. Karena sukacita kebahagiaan itu tidak jauh tempatnya. Banyak orang mencari hidup bahagia itu membayar mahal. Pigi liburan ke Bali, ke Amerika. Padahal sebenarnya kebahagiaan dan sukacita itu dekat, dia ada di hati. Ketika kita mampu bersyukur, ketika hidup keluarga penuh dengan damai, maka pastilah bersukacita. Dan firman Tuhan berjanji di Mazmur 128. Saya mau katakan ke Amang Tambunan, nanti bisa dibaca di rumah. Itu janji Tuhan kepada setiap orang yang takut akan Tuhan. Setiap orang yang takut akan Tuhan, setiap orang yang beribadah kepada Tuhan, Tuhan kasih tiga janji, Amang. Yang pertama, engkau akan menikmati hasil jerih payah tanganmu. Banyak orang bekerja, tapi dia nggak menikmati hasil kerjanya. Tuhan nggak menjanjikan kekayaan, tapi Tuhan menjanjikan apapun yang kau kerjakan, engkau akan menikmatinya. Panganonmu do na niula ni tanganmu. Mazmur 128. Yang kedua, Janji Tuhan kepada orang-orang yang takut dan sering beribadah kepada Tuhan, istrimu akan seperti pohon anggur di dalam kamarmu. Songon hau anggur ma pardijabum, pardihutam di bagasan bilukmu. Anggur itu bagi orang Israel buah yang mahal, berharga. Dan janji yang ketiga, songon tunas hau jetun ma pinomparmu sogot. Anak-anakmu kelak seperti kayu zaitun yang harum. Itu janji Tuhan. Bersukacitalah, karena Tuhan akan memberikan berkat-berkat-Nya. Itulah pesan firman Tuhan kepada kita, terlebih kepada Aditya dan kepada Johanna saat ini. Yang pertama tadi, mari membangun hubungan keluarga pernikahan menjadi tempat kediamannya Tuhan, dengan tetap beribadah kepada Tuhan. Yang kedua, firman Tuhan berjanji bahwa ketika kita setia beribadah kepada Tuhan, maka hidup kita pun akan penuh dengan kebersamaan, kedamaian, cinta kasih. Dan yang ketiga, ketika kita setia beribadah kepada Tuhan, maka keluarga itu pun akan hidup dalam sukacita, ucapan syukur karena berkat-berkat Tuhan melimpah dan nyata atas kehidupannya. Selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Martangiang hita.